How firm a foundation, ye saints. Kapong ngenikemi meinisin chon ausening Bible Baptist Radio. Iei a tori fansoun ach sipwe rongorong afanafan seni Pastor J. Vernon McGee. What more can he say than to you he hath said, to you who for refuge to Jesus have fled? This morning, our subject is When Jesus Went to a Funeral. Itelapen ach afanafan ikenai, Lupwen Jises a Feino Fiti Fenin won Meiman. Man has found no way to make a funeral attractive and enjoyable. And may I say to you that he has tried desperately. Aramas rese tongeni fori pwe fansoun fenin won meiman epwe eu fansoun men lingoch ika eu fansoun men tiwoch, eu fansoun men apwapwa. Ra otures ngeni ar repwe ina usun, nge rese fokkun tongeni. If you should take the time of looking into the funeral customs of the tribes and nations of this world, you will see that man has made an effort to try to somehow or another relieve the pressure and the awfulness of death. Are pwe kopwe kaeo usun aurunien aramasen fonufan, lon sokkopaten fonu, lon sokkopaten leni, ika kopwe kaeo usun aurunier lon fansoun fenin won meimano, ina kopwe tongeni kuna pwe ra men achocho le fori met epwe awesano ika fen ekisatiw weiresin me riaffoun ei mettoch fenin won meimano. Man has invented millions of gadgets to add to the comfort of living, but dying has not been made a pleasure. Aramas ra fori me efisata sokkopaten minionen mettoch me pisekin angang epwe tongeni emecheresino lon manauach. Nge tori ikenai ese fokkun wor och mettoch epwe tongeni fori pwe ei mettoch mano epwe eu fansoun men apwapwa, ika fen eu fansoun mi mecheres. He tries to smother the heartbreak with soft music. He tries to cover the raw reality of death with beautiful flowers. Aramas ra achocho le apwonueno tatakisin non netiper ren sokkun kon mi ngioch. Ra achocho le tonueno alletatan met ewe a fis ren sokkun pon ira mi fokkun ningoch. But friends, pleasant surroundings, dignity, high-flown language, eulogies, panegyrics of praise cannot dull the sharp edge of a poignant grief. Nge ami chiechiei kana, ese i nifinifin ika ifa lingochun ewe lenien pwor, ika ifa ochun ekkewe kapasen achechem aramas ra apasau fan iten ewe emon mei mano. Ese nifinifin ika ifa me mokutukutochun ekkewe aramas lon ena fansoun fenin won meiman. Ekkana mettoch meinisin resap fokkun tongeni amokunatiw weiresin me kinasen non netipen ekkewe aramas ra turunong non chupung me netipeta lon fansoun a tonger a mano senir. Believers who speak today of a funeral service being a time of triumph and no place for tears, either they do not care or else they are putting up a false front. For God never asked us to be unfeeling and unmoved at a time like that. Ekkana chon luku ra kapas pwe ese och ach sipwe kechiw are sengiseng lon fansoun fenin won mei mano. Epwe fen pwata repwe tongeni kapas ina usun? Pokiten rese i ekieki, rese i tongei ewe aramas mei mano me aramasan kewe, are ra fen manaueni manauen nikotuputup. Kot ese i kapas ngenikich pwe esap mokutukut netipach ren weiresin me riaffoun non netipach ren atongeach ra mano senikich. Paul did say, "I would not have you ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not even as others which have no hope." He did not say that we are to sorrow not. He said we are not to sorrow as those that have no hope. Of course we are to sorrow. Paul a apasa, nge ngang usap mochen pwe ami pwi kana oupwe wewengaw fan iten chokkewe ra mouruno lon mano, pwe ousap netipeta usun ekkewe ekkoch aramas esap wor ar epinukunukoch. Paul ese i apasa pwe sisap netipeta. Nge Paul a fen apasa pwe ach netipeta esap usun letipetan ekkewe ekkoch aramas esap wor ar epinukunukoch. Ewer, sipwe fokkun netipeta lon fansoun aramas ra mano senikich. There is something solemn, somber, sad, and sobering at a funeral. We do not go to a funeral for entertainment, and it's not the way to spend a holiday. Mei wor och mettoch men fokkun eweires, men fokkun eriaffou, men fokkun enetipechou lon fansoun fenin won mei mano. Sise feino fiti fenin won mei mano pwe sipwe pwapwaiti are mwanek non netipach. Fenin won mei mano ese fis pwe eu fansoun pwapwa fengen me kukkunou fengen. I know that there are a few today that have a morbid interest in attending a funeral, and a great many people like to hang around a cemetery, but that's not natural. Ewer, ua silei nge ikenai mei wor chommong aramas, usun nge ra fen sani ar repwe fiti fenin won mei ma pwe repwe katon, usun nge ra fen sani ar repwe nomottam lein peias. Nge ika aramas ra kan sani ar repwe inaisin, mei wor och mettoch mei mwan rer. Pun ita fen pungun nge kich aramas sisap tongeni pwapwaiti are sani ekkana sokkun mettoch fenin won mei mano me peias. Jesus went to a funeral. And when Jesus went to a funeral, it's recorded Jesus wept. He was touched with the feeling of our infirmity. And since he was touched with the feeling of our infirmity and had our humanity, when he went to the cemetery, he wept. In spite of the fact that he intended to break up the funeral. Jises a feino fiti fenin won mei mano. Nge ewe Paipen a kapas ngenikich pwe lupwen Jises a feino fiti fenin won mei mano, Jises a kechiw. Pwisin Jises a angei ach kana apwangapwang. Jises a winiti emon aramas usun chok kich, ina popun lupwen Jises a feino fiti fenin won mei mano, a fokkun kechiw. Inamo nge a sinei pwe i pwisin epwe awesano me aukatiw ena fenin won mei mano. And every time he went to a funeral, and when Jesus went to a funeral, he broke it up. He turned a funeral procession into a parade of joy. He turned sorrow into singing, weeping and wailing into laughter and shouting. Nge fen pwan ina met Jises a fori iteiten fansoun an a fiti fenin won mei mano, Jises a aukatiw ekkana fansoun fen. Jises a fen siwini ena fansoun karisino fan ewe pworun mei mano ngeni eu fansoun karis fetan fan pwapwa me chengen. A siwini netipechou ngeni konun mwareiti me konun pwapwa. A siwini kechiw me ngungures ngeni tatakir me pupuchor fan pwapwa. The greatest miracles which he performed are when he raised the dead. Kewe sokkun manaman Jises a fori mi lap seni ekkewe ekkoch manaman i a fori, a fis pwe ekkewe fansoun lupwen i a amanaua sefani aramas mi mano. Now, I know that there are those that would say that the miracles he performed are all on the same par because they're divine, and since they're divine and required an infinite God, they're of equal power. I'm not prepared to debate that type of reasoning. All I say again is that the greatest miracles which he performed was when he raised the dead. Ewer, ua silei pwe mei wor ekkoch aramas repwe apasa pwe ekkewe sokkun manaman meinisin Jises a fori ra fokkun wewe pok, ra fokkun nonno pok. Pokiten Jises a tongeni fori ekkana sokkun manaman meinisin pokiten i Kot. Ika esap i Kot, esap tongeni fori eu kewe sokkun manaman. Ngang usap wi anini ngeni ekkewe aramas ra kapas inaisin. Nge upwe chok pwan apasa sefani pwe ekkewe sokkun manaman Jises a fori Mi lap seni ekkewe ekkoch manaman i a fori, a fis pwe ekkewe fansoun lupwen i a amanaua sefani aramas mi mano. My friend, that is the real test of any religion. How does it deal with death? Nge ami chiechiei kana, fen ina met epwe pwaralo usun kaitin ekkana sokkun lamalam meinisin won fonufan. Met ekkana lamalam ra kan akkaiti aramas usun ei mettoch mano. He said to his disciples when he sent them out on one occasion, "Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead." It's been interesting today that a group of people have taken that first injunction, "Heal the sick," and they've majored on that. Fan eu, Jises a ureni noun kewe chon kaeo me mwen an a akkunoureno pwe repwe fori an angang. Oupwe echikarata ekkewe mi samau, elimochueno ekkewe mi keinapan, amanaueta ekkewe mi mano. A i ekis amwarar ikenai, pokiten mei wor eu mwichen aramas ra angei an Jises ena akkunou, nge ra fen nengeni ena akkaewin mettoch Jises a apasa, echikarata ekkewe mi samau. Nge fen ina chok met ekkei aramas ra kakkapas usun. And we hear a great deal of faith healers, but you never yet have heard of a faith raiser. A faith raiser of the dead. And when they start doing that, I'll listen. For it all goes together. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead. Iwe ikenai sia rongorong usun chommong aramas ra pwisin apasa nge ra uren nuku, nge pokiten na ra tongeni echikarata aramas seni ar samau. Nge esap fokkun fan eu ach sipwe rongorong usun emon aramas a tongeni amanaueta aramas mi mano. Ika emon epwe tongeni ina usun, ina atun upwap ausening ngenir. Pun ekkana sokkun akkunou ra fokkun chufengen, echikarata mi semwen, elimochueno ekkewe mi keinapan, amanaueta ekkewe mi mano. Oh, I want something for the here and now. I want to know how to live now. But, my beloved, there comes a day when we pass over. And what's your answer then? Ewer, ngang ua mochen pwe upwe kikinamwe lon manauei lupwen ngang ei uchuen manau. Ua mochen silei ika met sokkun manau epwe fich ngeniei ai upwe manaueni iei. Nge en chiechiei, epwele fokkun torikich eu ran lupwen sipwele mano, lupwen manauach won ei fonufan epwe muchuno. Nge ifa om nenien aninis lon ena fansoun? You'll be here just a few days, short days, and there is an eternity out there waiting. What's the answer? Manauom won ei fonufan a mochomoch. Kepwele nonnom won ei fonufan lon eu chok fansoun mochomoch, lon ukukun fitu chok ran. Nge mwirin, a witiwituk, a sounuk eu fansoun esap fokkun muchuno. Ewe fansoun epwele tori feinfeino chok. Nge met kepwele fori lon na atun? Ifa om na lenien aninis lon ena fansoun? May I say to you that there are only three instances of Jesus raising the dead that are recorded in the Gospels. He alone has brought an answer into this world concerning death. Upwe apasa ngenikemi pwe mei wor unungat fansoun chok a makketiw lon ei kapasen Kot usun fansoun lupwen Jises a amanauata ekkewe mi mano. Jises chok a wato lon fonufan ponuan ei kapas eis usun mano. Jises chok a tongeni anisikich ach sipwe silei o weweiti usun ei mettoch mano. He raised the dead, and personally, I believe he raised more than three. Jises a amanaueta aramas mi mano. Nge ngang won inisi ua luku pwe Jises a amanaueta lapeseni ekkana chok unumon. If you turn over to the 7th chapter of Luke, the 22nd verse, you will find when John sent his disciples to make inquiry about Jesus, then Jesus answering said unto them, Go your way, and tell John what things ye've seen and heard, how that the blind see, the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised. To the poor the gospel is preached. Ika kopwe suki noum Paipen ngeni puken Luk sopun 7 wokisin 22, kopwe kuna usun porausan lupwen John a tinalo noun kewe chon kaeo pwe repwe kapas eis ngeni Jises usun ika fen i wesewesen ewe Mesaia. Iwe Jises a ponueni ekkewe mwan o apasa ngenir, Oupwe feino oua aporausa ngeni John ekkei mettoch oua kuna o rong. Ekkewe mi mesechun ra kuna mwer, ekkewe mi pechema ra fetan, ekkewe mi urir keinapan ra nimoch sefan, ekkewe mi seningepung ra tongeni rongorong, ekkewe mi mano ra manausefan, ekkewe mi mwenene ra rong afanafanen ewe poraus allim. At that particular time, the Lord had only raised one from the dead, and that was the widow's son from the little town of Nain. Lon na atun, Jises chok a manaueta emon aramas. Ina i ewe anuon noun ewe fefin mi fen ma seni punuan me lon ewe sop Nein. And yet, he was to go back, the disciples to go back and tell John that the dead were being raised. Nge Jises a fen ureni noun kewe ruemon chon kaeo pwe repwe liwinno ren John, nge repwe le ureni i pwe ekkewe mi mano ra manau sefan. I take it that he raised many others that are not recorded in the gospel, but there are three instances of Jesus raising the dead which are recorded, and these three are chosen with a great deal of care. They are given to us for a very definite purpose. Nge ren na, ngang ua luku pwe Jises a amanausefani chommong aramas ese i mak usur non ewe Testamen Sefo. Nge mei wor unungat fansoun mi mak usur non ewe Testamen Sefo, lupwen Jises a amanaueta ekkewe aramas mi mano. Kot a fokkun finiochu ekkana unungat poraus, a aporausa ngenikich ekkana poraus nge mei fokkun wor popun an Kot a ngenikich ekkana poraus. I want you to notice these three very briefly this morning. For the Holy Spirit lifted out of the earthly ministry of our Lord just certain things. Ua mochen pwe kopwe fitiei le atanauchu ekkana unungat poraus non ei soran. Pun ewe Ngun mi Fel a pwaralo ngenikich ekkoch chok mettoch ra kan fiffis lupwen Jises a angang won ei fonufan. John in his gospel makes it very clear, many other signs truly did Jesus, which are not written in this gospel, but these are written that you might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you might have life in his name. John a fen pwan afatafatochu ngenikich me lon ewe poraus allim me ren John, pwe ennetin Jises a fori chommong manaman me mwen mesen ekkewe chon kaeo. Resap makketiw usur lon ei puk. Nge ekkei ra mak pwe oupwe luku pwe Jises i ewe Kraist, ewe Noun Kot. Iwe ren ami luku, oua tongeni eani manau lon itan. So that now these three the Holy Spirit selected for a definite purpose. Will you notice them briefly? The first was a little girl, 12 years of age. She is the daughter of Jairus. Iei minne a fis pwe Kot Ngun mi Fel a finata ekkei unungat poraus, nge mi wor popun an a finata ekkei unungat poraus. Ewe aewin poraus, ina porausan emon kukkun nengin, 12 chok ierin. Ei nengin, i noun ewe mwan Jairus. The second one was a young man. This young man was the only son of a widow, and he apparently is a man in 20s, probably, or 30s. Ena aruan poraus, ina porausan emon anuon. I chok akkanaemon won inan, nge fen pwan neminnan a mano seni punuan. Iwe mi affat ngenikich pwe iei emon anuon, ina epwe chok ier 20 me ekkoch, ika 30 me ekkoch. Then we have the third given to us, and it's the raising of Lazarus from the dead. Lazarus was a man who was mature. We would call him today a senior citizen. Iwe ewe aunungatin poraus, ina porausen Lazarus. Porausen an Lazarus a pwata sefan seni mano. Lazarus fen i emon mwan mi muk. Ikenai sipwe fen era nge i emon mwan mi chinnap. Will you notice how carefully these three are chosen? First, there's a child, 12 years of age. Then there's a young man, youth. Then there's a man who's a senior citizen, all the way from junior to senior. They were chosen for a definite purpose. Kemi kuna usun finiochun ach Samol le finata ekkei unungat poraus. Akkomwan, sia anneani usun porausan emon kukkun semirit, 12 chok ierin. Nge mwirin mei wor porausan emon anuon, emon serafo. Nge unungatin, a fis pwe porausan emon mwan mi muk, emon mwan mi chinnap. Mei wor popun an Kot a finata ekkei unungat poraus, ekkei porausan emon kukkun semirit, etta ngeni porausan emon mwan chinnap. The other thing that's quite interesting about them is that the little girl had just died. She was still on her sick bed when Jesus entered the home and raised her from the dead. Ewe aruan mettoch sia tongeni kaeo usun ekkei unungat poraus, mi fokkun pwan amwarar. A fis pwe iei. Ena kukkun nengin, e keran chok mano, a chuen chok ekkir won kian we, kian samau, lupwen Jises a feito o a amanaueta seni mano. The young man, his body was in a funeral procession and they were carrying him out to bury him. Ena anuon mei nom non ewe pworun mei ma, ekkewe aramas ra ekieu inisin lukun ewe teninimw pwe repwe peiaseni. Lazarus had already been 4 days inside the tomb. You see, they're chosen with a great deal of care. Youth, child, maturity, senior. Lazarus a fen nonnom lon ewe peias lon ukukun ruanu ran. Ka kuna usun an Kot a fokkun tichik, a fokkun tumunuoch le finata ekkei unungat poraus. Serafo, semirit, chinnap. One just died, one is being buried, and the other has been dead in the grave. Emon e keran mano, emon ra ekieu pwe epwe peias, nge ewe emon a fen peiaseno, a fen nonnom lon peiasan. Now, I want you to notice, for I'm just going to draw this morning two lessons from these. The first is that the method that the Lord Jesus used in raising the dead was identical in each case. Ua mochen kepwe atanochu, kepwe auseningom, pwe ikenai upwele aiti ngenikemi ru chok mettoch, ru chok lesen, ika kait, seni ekkei unungat poraus. Iei ewe aewin mettoch sipwe kaeo, ika fen ewe aewin kait. Pwe sokkosokkun an Jises amanaueta aramas seni mano, a fis pwe ewe chok, ese fokkun ekkesiwin, fokkun ewe chok lon eu me eu ekkei poraus. And that, my friend, is all important. He never deviated one iota from this method. He followed this pattern in each case. Nge chiechiei, ina a men fokkun wesewesen auchea. Jises ese fokkun siwin, ese fokkun siwini mokutukutun me sokkosokkun an amanaueta aramas mi mano. Jises a fokkun fori ewe chok mettoch lon eu me eu ekkei fansoun. But in other miracles which he performed, he was not confined to one method. In the other miracles, he used a variety of methods. Let's take an illustration. He opened the eyes of the blind. Nge lon ekkana ekkoch sokkun manaman Jises a fori, Jises ese chok fori ewe chok mettoch iteiten fansoun meinisin. Jises a fori chommong sokkofesenin mettoch lupwen a pwan fori ekkewe ekkoch sokkun manaman. Awewe chok, sipwe katon usun porausan an Jises a suki mesen ekkewe aramas mi mesechun. We have an instance of when he entered Jericho on the way to the cross, that there was a blind man sitting there, and he just yelled at the top of his voice. And the people say, "Shush!" Don't worry the master, he's very busy. And our Lord heard him. He always hears. Sia kuna usun porausen an Jises a tonong non ewe sop Jericho, lupwen a fetan ngeni an epwe irapenges lon Jerusalem. Mei wor emon mwan mi mesechun a mot ikenai ie, a fokkun asamongata le pupuchor ngeni Jises. Nge ekkewe aramas mi nom unukun ra ureni, Shh, kesap fos, kesap osukosuka nouch ena masta, i a men osukosuk. Nge ach ewe Samol a rongorong atena. Pungun ach Samol a rongorong ach sia fansoun meinisin. And he said, "What does the fellow want?" And he knew, of course, but he says, "What does he want?" He says, "Well, he's a blind man." The Lord Jesus says, "Bring him to me." They brought him to him, and he said, "What do you want?" "Well," he says, "I'm blind. I want to see." Nge Jises a apasa met ena mwan a mochen. Ewer, Jises a fen silei met ena mwan a mochen. Nge Jises a kapas eis, met a mochen? Iwe ra ureni, i emon mwan mi mesechun. Nge Jises a urenir, lukato rei atena. Iwe, ra wano ren Jises atena, nge Jises a ureni, met ena ka mochen? Iwe ewe mwan a kapas, ngang ua mesechun. Ua mochen kuna mwei. And our Lord said to him, "It'll be to you according to your faith." He never even touched him, and immediately his eyes were opened. That's one method. Nge Jises a ureni ena mwan, pokiten om lukuluk, epwe fis ngonuk usun minne ka mochen. Nge lupwen Jises a fos ngeni atena, lon ena chok otun, mesan kewe ra sukuno, ena mwan a tongeni kuna mwan. Ina usun an Jises a suki mesen ena mwan. When he was in Capernaum, two blind men were brought to him, and we are told that they couldn't see. He reached forth and touched their eyes, and they were able to see. Iwe pwan fan eu, lupwen Jises a nom non Capernaum, mei wor ruemon mwan mi mesechun. Chiechier kana ra nukereto ren Jises, nge ewe Paipen a ureni kich pwe Jises a aita poun o a atapa won meser. Iwe, ra tongeni kuna mwer. There's a third instance of the man born blind, and our Lord made clay and anointed his eyes, and he told him, he says, "You go down to the pool of Siloam and wash." Why did he do that? Couldn't he have done what he did with the first one? He could have, but he didn't. He used different methods. Mei wor pwan eu aunungatin poraus, porausen ewe mwan mi uputiw nge mi mesechun. Met Jises a fori, Jises a atufetiw lon ewe pun, o nonu och pokak seni. Iwe a tofi ewe pokak ngeni mesen ewe mwan, nge a ureni atewe, kopwe feino o ores lon ewe chonittur non Siloam. Nge epwe fen pwata Jises a fori ina usun? Met, Jises esap tongeni fori met ewe a fen fori ngeni ekkewe ekkoch? Ewer, mi tongeni. Nge ese chok finata pwe epwe ina usun. A fen fori met mi sokkofesen, le suki mesen ena mwan kewe mi chun. But he never deviated one iota from the identical method he used in raising the dead. And that method was always this. He spoke directly to the dead. Nge lupwen Jises a amanaua sefani emon aramas mi mano, a fori ewe chok sokkun, ewe chok lapalap, iteiten fansoun, ese fokkun siwini och mettoch, are och mokutukutun an a amanaua sefani emon aramas seni mano. Fansoun meinisin, a kan iei usun met Jises a fori. A kapas ngeni ena aramas mi mano. A fokkun wenechar le kapas ngeni emon na. He spoke as if they heard him. And friends, they did hear him. And he raised them from the dead. A kapas ngenir, usun ita nge finir mi tongeni rongorong an kapas. Nge ami chiechiei, mi pung, ir mi rongorong an kapas ngenir. Iwe Jises a amanaueta ekkana aramas seni mano. He made this statement. He said, "Verily, verily, I say unto you, the hour is coming, and now is, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they that hear shall live." Pwisin Jises a fen apasa lon puken Jon sopun 5 wokisin 25, Ewer, ngang upwe kapas enlet ngenikemi. Epwe tori ewe fansoun, Nge iei a fen tori, lupwen ekkewe sotup repwe rong mwenien ewe Noun Kot, nge chokkewe mi rong repwe manau. His method was to speak directly to him. Will you notice it? The little girl, this ruler never came to ask Jesus to raise the dead. He came to ask him to come and heal his little sick daughter that was sick unto death. Met ewe Jises a kan fori, a kapas ngeni ewe aramas mi mano. Kepwe nengeni usun porausan ewe kukkun nengin. Ena meilapen ewe sinakok ese feino ren Jises pwe epwe tingor an epwe amanaueta noun nengin seni mano. Ewe mwan a feito pwe epwe tingor an Jises epwe echikarata noun we nengin mi fokkun semwen. A fokkun arap ngeni an epwe mano pokiten an na semwen. And he was in such a hurry. And our Lord seemed to tarry. There was the woman with the issue of blood, and he stopped and he healed her. And while all this was going on, this poor ruler, standing on first one foot and then the other, saying, "Why doesn't he hurry?" A servant slips through the crowd and comes up to him and said, "You just well come home. Don't bother the master farther. She's dead." Ena mwan a fokkun atapwanapwan. Usun nge ach Samol a fen mang, mei wor ewe emon fefin, ewe cha mi chok pupu seni neminnewe lon ukukun fitu ier, Jises a kouno me nean pwe epwe echikarata neminna. Nge lupwen ekkei mettoch meinisin ra fis, ei mwan i meilapen ewe sinakok a fokkun weires. A uta won efoch pechen, mwirin a uta won ewe efoch, a fokkun chok mochen nge Jises epwe kaito. Iwe non na atun, emon noun ewe mwan kewe chon angang a feito ren ewe mwan, nge a kapas ngeni i, "Kepwene chok niwin to neim. Kesap chuen osukosuka ena sense. Noum we nengin a mano." He starts to leave, and our Lord said, "Don't leave, just believe. I'll go with you." Ewe mwan a kununo pwe epwe feino, nge Jises a ureni ewe mwan, "Kesap feino, kepwene chok nuku, upwene fituk." And he went with him, and they got to the house. Already the paid mourners were there, and they were mourning and wailing. And our Lord said to them, "She's not dead, the little girl's asleep." And they ridiculed him, and he said, "Put 'em out." Lupwen ra tori imwen ewe mwan, ekkewe aramas ra fen poputa le kechiw me ngungures. Nge Jises a ureni ekkan aramas, "Ese i mano, ena kukkun nengin e chok mour." Iwe ekkewe aramas ra takirin amangaua Jises, nge Jises a ureni Jairus me an famini pwe repwe atourou unukun. And they put them out, and he took Peter, James, and John, the father and mother, and went in, and he adopted the language, the Aramaic of that day, the language the little girl understood, and he said, "Talitha cumi." Iwe ekkewe aramas ra tou nukun, nge Jises a angei pwisin noun kewe chon kaeo, Peter me James me John, fiti fengen me semen me inen ewe nengin kewe. Iwe Jises a kapas ngeni ewe nengin lon kapasen Aramaic, fen ina ekkewe sokkun kapas ena nengin epwe weweiti, kapasen fonuan nan. Jises a ureni ewe nengin lon kapasen Aramaic, "Talitha kumi." And if you want the literal translation of it, he said to her, "Little lamb, I say to you, wake up." And she waked up. Nge are pwe en ka mochen silei ika ifa tichikin wewen ekkana kapas, Talitha kumi, iei wesewesen pungun wewen ekkana kapas. En mokunen lam, ngang ua kapas ngonuk, kepwe neno me annut. Iwe ewe nengin a neno. And he gave a very practical suggestion. He says, "She's hungry, you better feed her." And a 12-year-old girl would be hungry. And they fed her. He raised her from the dead, and he did it by speaking directly to her. Iwe Jises a alisi ewe famini le kapas ngenir, "Neminei a echik, kepwe amongoni." Pun pwan ina usun emon nengin me ier 12 epwele fen echik. Iwe inan me seman ra amongoni nour ewe nengin. Jises a amanaueta ena nengin. A amanaueta ren an a chok kapas ngeni ewe nengin. Wesewesen kapas ngeni i chok. He went out to the tomb of Lazarus. He deliberately stayed away while Lazarus was sick. He would not even come for the funeral. He didn't arrive until after this man had been in the grave 4 days, and the minute he arrives, Martha and Mary rebuke him and said, "If you'd been here our brother would not have died. Jises a pwan tou ren peiasen Lasarus we. A fokkun finata pwe epwene chok totoaueno seni Lasarus lupwen Lasarus a semwen, esap fokkun feito ren lupwen Lasarus a pungutiw lon semwen. Jises ese pwan i fiti fenin won peiasen Lasarus we. A witiwit tori otun a wes fenin won peiasan. Ese i feino ren lenien Lasarus we, tori otun Lasarus a fen nonnom lon ewe peias lon ukukun ruanu ran. Nge lupwen Jises a mwareiti ena leni, Mary me Marta ra apungu Jises o kapas ngeni i, Are en ka nom ikei, mongeem we esap fen mano. And he said, Where have you buried him? And they said, Oh, no, not that. Been buried 4 days. It's nothing in the world but putrefying flesh. He said, Where is he buried? Nge Jises a urenir, Ia oua peiasini ia? Nge ra fen apasa, Kesap ina. A fen nom ottam lon ewe peias. Inisin a kirou, ese chuen wor och mettoch me lukun chok poun mwachen souma. Nge Jises a apasa, Ia we a peiasia? He went out and he called him, Lazarus, come forward. He spoke directly to this man, and this man came forth from the tomb. Nge Jises a tou ren ewe peias, a kokkori Lasarus, Lasarus, kopwe tou. A wenechar le kapas ngeni Lasarus chok. Iwe lupwen Jises a kokkori Lasarus, Lasarus a tou seni lon peiasan. I think the one that Dr. Luke records is one of the loveliest of all. It's the story of a young man, and he tells it with a great deal of pathos. Ngang won inisi ua luku pwe ewe poraus Dr. Luke a aporausa ngenikich, ina ewe poraus a men fokkun atong, a pwan fokkun murinno me ku non netipach mwen ekkewe ru poraus. Ina porausen ewe anuon. Nge Luke a aporausa ngenikich ei poraus men fokkun atong. This young man that died was the only son of a widow. And believe me, it was a loss for her, because it not only meant that she lost the one who's most precious to her, and the only son of a widow would be a pretty precious boy. But it's very practical. He was her support also. Ena anuon mi mano, fokkun i akkanaemon won inan. Epwe fen ifa me auchean ei anuon me ren inan we mi fen mano seni punuan. Fokkun i akkanaemon chok noun, nge i a fokkun aucheani me echeni noun ei anuon. Nge fen pwan napanon, ese wor ion epwe tumunu neminna me lukun chok noun we. Ese wor emon epwe nom ngeni ena fefin le tutumunu i lon manauan me lukun chok noun nan. And the town has turned out. They've had the funeral service, the preachers preached the funeral. They are now on the way out through the city, and they've come to the city gate, and the whole town has come because they're grieving with this poor widow. Nge aramasen non ena teninimw meinisin ra tou lukun, ra fiti ewe fefin a fen wes fenin won ewe meima. Ra fen fan, iei ra ekieu inisin ewe at lukun pwe repwe peiaseni. Ena mwichen aramas ra tikeri asamalapen ewe teninimw, ir meinisin ra fiti ei fefin mi ma seni punuan le kekkechiw le ngungures, pokiten noun ei akkanaemon a mano seni. There comes the funeral procession, and you see the picture coming into the little town of Nain as Jesus and his disciples are following him, and we are told another great company. Iwe kepwe fen nengeni usun met ei a fis, a changeta usun met ei a fis. Iei a tou me lon asamalapen ena teninimw eu mwichemongun aramas ra fakkun ngungures o kekkechiw, ra ekieu inisin ena anuon mi mano. Nge pwan iei a pwereto eu mwichemongun aramas mi fifiti Jises. Iei ra kan pwereto, Jises me noun kewe chon kaeo fiti fengen me pwan eu pwinin aramas mi chommong. And let's get rid of the notion that he was a man of sorrows and acquainted with grief, and it means he was long-faced and went about long-faced all the time, for he did not. If you will read on in the 53rd of Isaiah, you'll find out he had no sorrows of his own. He had no griefs of his own. He was bearing your sorrows and mine on the cross. He had none. He was the happy Christ. Iwe me ikei, upwene chok pwan urenikemi pwe sipwe poutano seni ach ekiek, ewe sokkun ekiek pwe Jises fen i emon mi netipechou, emon mi otumotum, emon ese fokkun wou pwapwa, are emenimen. Pun ese fokkun ina usun ach Samon Jises. Ika pwe kepwe anneani non ewe puken Aisea sopun 53, ina kepwe kuna pwe ese wor pwisin an Jises kewe netipechou me apwangapwang. Jises a fen angei won ach apwangapwang me ach netipechou lupwen a mano fan itach won ewe irapenges. Jises i ewe Kraist mi pwapwa. And when he was coming into the city, the crowds were following him. And my friend, it was like a picnic to go along with him. The crowd had been with him out yonder when he fed the 5,000. What fun it was. What a picnic with him. Nge lupwen Jises a tolong non ena teninim, ekkewe pwin aramas chommong ra fokkun fiti i. Ar fifiti Jises a usun chok ar feino won picnic. A men fokkun wesewesen apwapwa. Ekkana aramas ra fen nonnom ren Jises nukun ewe teninim. Lupwen Jises a amongoni ekkewe 5,000 aramas, a fet apwapwan ar nonnom ren Jises non ena fansoun. A usun chok ar feino won picnic. And this crowd coming in are joyful, and that crowd coming out are sorrowful, and they meet and they clash. Iwe ina met a fis, Jises me ewe pwin aramas ra feito, ra fokkun ur ren chengen, ur ren pwapwa. Nge iei a pwan pwereto eu mwichen aramas mei ur ren netipechou, mei ur ren netip tatakis. Nge ekkana ru pwin aramas ra chufengen, nge a fet sokkofesenin lefiler. And our Lord sees the widow, not the boy, honestly. And I say it to you reverently this morning, it was no favor he conferred on that boy to restore him to life. Our Lord saw the grief of that widow. His heart went out to her. Nge ach ewe Samon Jises a kuna ena fefin mi ma seni punuan. Ese i nengeni ewe anuon. Jises a nengeni ewe inelap. Upwe kapasen let ngenikemi non ei soran, Jises ese i fori inaisin pun a kon aucheani ena anuon. Jises a fori inaisin pun a kuna tatakisin non netipan ena inelap. A kuna ifa me weiresin lupwen noun we a mano seni. Letipan Jises a fokkun mokutukut ren an tongei ena inelap. And then he stepped over to the bier. The boy didn't even know him. He could have called him the name he called Lazarus, but he just said to him, "Young man," so you and I'd know he was a young man. He said, "Young man, I say to you, wake up." The young man came back. Iwe Jises a pwereno ren ewe pworun mei ma. Ese i silei ena anuon. Ese kori ngeni itan. Ewer, a kori ngeni Lazarus itan. Nge ren ei anuon, Jises e chok apasa, "Anuon." A kori ngeni anuon, pwe en me ngang sipwe silei pwe wesewesen iei emon serafo. Jises a ureni ei anuon, "Anuon, ngang ua apasa ngonuk, kepwe pwata." Iwe ena anuon a pwata. The dead heard his voice. Why did he raise the dead like this in every instance? Because that's merely a picture of what he's going to do, and he'll do it the same way. Ekkewe mi mano ra rongorong mwenien Jises. Pwata Jises a kan fori iei usun iteiten fansoun lupwen epwe amanaueta emon aramas mi mano? Pokiten ekkei mettoch meinisin ra fis pwe sasing ika lios, liosun met Jises epwele fori lon ekkan fansoun mwach. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout. And in that shout you'll hear your name and the name of every loved one that's in Christ. Pun pwisin ach Samol epwe feitiw seni lang, epwe osomong le kokko. Nge en chiechiei, lupwen Jises epwe osomong le kokko lon na fansoun, Kepwele rongorong pwisin itom. Kepwe pwan rongorong iten attongeom kana meinisin mi fen nonnom lon Kraist. For he says, "And the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name, and leadeth them out." And again he says, "My sheep hear my voice." And one of these days, when he comes to take his own out of this world, he will also call each one by name that has died. Pun Jises a fen apasa, Nei kewe sip ra rongorong mweniei. Ngang ua kori ngenir iter, nge ngang ua pwan emwenir eu. Jises a pwan apasa sefani, Nei kana sip ra ausening mweniei. Nge ami chiechiei kana, lon eu ran mwach, lupwen Jises epwe liwin sefanito pwe epwe angeau pwisin noun kana seni lon ei fonufan, Jises epwe pwan kori iten emon me emon noun kewe ra fen mano. That's what it means, I think, in Revelation when it says he has a voice that's like the sound of many waters. A voice in which you'll hear your name if you have been buried and belong to him. Ina popun ewe puken Pwarata a kan apasa pwe mongungun a usun ngungun chommong konik. Nge en chiechiei, lon eu ran mwach, lon mongungun Kraist a wewe ngeni ngungun chommong konik, kepwele rongorong an apasa pwisin itom, are en ka nonnom non peiasum non na fansoun. You say, "How will I hear? And how will my loved one hear? They've been in the grave for years. That body's gone back into the dirt." Of course it has. What happens is the spirit has gone to be with him, and when he speaks, that spirit will answer and come with him and stand yonder where that body was buried, and that body will now come up a glorified body, ever to be with the Lord. Neman kepwe fen pwisin kapas eis, epwe ifa sokkun ar repwe tongeni rongorong mongungun Jises, inisir a fen nonnom lon ewe peias lon ukukun fitu ier, inisir a pwan niwiniti pun, pun a for seni pun. Nge a kan iei usun met a fis, ngunun ewe aramas mi mano lon Kraist a feino nonnom ren Kot. Nge lupwen pwisin Kot epwe kapas, ngunun emon na mi mano epwe auseling an Kot ewe kokko. Epwe feino uta ren ewe ia inisin ewe aramas a fen peiaseno ie. Ewe ngun me ewe inis repwe chufengen, ena inis mi tou seni lon ena peias epwe fen eu inis mi fo. Epwe nonnom ren ach Samol tori fansoun esemuch. For we know that if the earthly house of this tabernacle, and that's all this little flesh of clay is today, be dissolved, we have a tabernacle, a home eternal in the heaven. Pun sia silei ika inisich kei mi for seni pun, inisich kei mi wewe ngeni eu imw mangaku, epwe kirouno, nge mei wor neniach, mei wor imwach non nang esap fokkun muchuno, nge epwe fokkun manau esemuch ren Kot non nang. Ina mo ika met a fis ngeni inisich. And he'll bring that spirit someday, and that body will be raised. Marvel not at this, he says, for the hour is coming in the which all that are in the graves shall hear his voice. Nge lon eu ran Kot epwe eliwin sefanieno ena ngun ren ena inis, nge ena inis epwe manaueta. Epwe fokkun manau sefan, nge ewe aramas epwe nom non eu inis mi fo. Pun pwisin alon Jises ei, ousap weiti fengenikemi ren ei, pun epwe tori ewe fansoun pwe meinisin ir mi nom lon peiaser repwe rong mwenien ewe Noun Aramas. And shall come forth they that have done good. And what does it mean to do good? This is the work of God, that you believe on him whom he hath sent. And you can't do good without trusting Christ today. Iwe, repwe tou seni peiaser. Iwe, chokkewe mi foffor murinno, nge sipwe kouno mo chok ekis ikei. Chokkewe mi foffor murinno, met wewen na? Jises a apasa, iei an Kot angang, oupwe luku ewe emon i a fen tinato. En kese fokkun tongeni fori met mi murinno, are en kese luku Kraist ikenai. Those that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation, or of judgment, if you please. Jises a kapas, chokkewe mi foffor murinno repwe manausefan ngeni manau, nge chokkewe mi fofforingau repwe manausefan ngeni anumamau. Repwe manausefan ngeni kapung. May I move on now to the second and last great truth that comes out of these restorations to life? And listen very carefully. Technically speaking, none of these are resurrections. All of these are merely restorations to life. Nge iei sipwene feino ngeni ewe aruan ika ewe amuchunon kait sia tongeni kaeo usun seni porausen ekkei unumon aramas ra manaueta. Ika sipwene nengeni usun pungun tichikin wewen ena kapas manausefan, sipwe fen era nge ekkana unumon aramas rese i enletin manausefanita. Wesewesen ra chok manaueta. Ra pwata sefan mwirin ar ra mano. It's interesting that when Lazarus came forth from the grave, that John very carefully records it, he came forth bound hand and foot, and our Lord says, "You gotta loose him. The poor man's all tied up." But when our Lord came back from the dead, John entered the new tomb, and he saw the linen clothes lying. They were not even disturbed, for our Lord had been raised in a glorified body and had come up out of those grave clothes. Lazarus had not. He'd been merely restored to life. Mi amwarar ach sipwe nengeni usun met a fis ngeni Lazarus. Lupwen Lazarus a tou seni non peiasan, John ewe chon makkei usun ena poraus a kapas pwe atewe a tou, nge a chok finifinino poun me pechen ngeni ekkewe finifin souma. A pwan finifinino won mesan ngeni echema ngaku, nge Jises a ureni ekkewe aramas, oupwe epichau o mut ngeni epwe mokut fetan. Nge mi fen mak usun Jises, pwe lupwen Jises a manausefan seni mano, John a kuna ekkewe finifin mangaku mi pwech ra chok nom non ewe peias. Pwata? Pokiten Jises a manausefanita, a tou me lon ekkana finifinin souma, nge a utano lon inisin mi fo, mi wesewesen fo, mi wesewesen ur ren ling me manaman. Nge ese ina usun Lazarus. Lazarus ese i manausefanita lon pungun wewen ena fos. Lazarus a tou lon inisin ewe, inisin nom. Ese wor inisin mi fo. And may I say to you, friends, it's true that the sting has been taken out of death. It's true that the grave gets no victory today for a believer. But it's not true that death is a pleasant experience. Death is still the same old enemy of man. Upwe apasa ngenikemi ami chiechiei kana, mi enlet pwe ei mettoch mano ese i wor an lenien kukkuk ngeni kich chon Kraist. Ewe lenien sotup ese i win ngeni emon chon luku Kraist. Nge ese i pung, ese i let, pwe mano ina och mettoch mi apwapwa ika ekinamwei. Ewe mettoch mano mi fokkun usun ewe chok seni chok fansoun lom tori ikenai. Mano ina an aramas ewe chon oput. Will you look at death for just a moment? Because our misunderstanding today of what resurrection really is, is because we actually do not understand what death really is. Scripture speaks of death in a threefold manner. Kese mochen kepwe fitiei le nengeni usun ei mettoch mano. Kich sia wewengau won ei mettoch manausefan, pokiten ach sise kon nien weweiti usun ena mettoch mano. Ewe kapasen Kot a kapas usun mano pwe a fis lon unungat kinikin. First of all, there is physical death, and that's all we understand by death. Physical death refers only to the body, and it means the separation of the spirit and soul from the body. Aewin, mei wor ewe pekin mano, ewe manon non inisich. Fokkun ina met ewe sia ekieki usun nupwen sia nounou ei kapas mano, manon inisich. Nge ei sokkun mano, manon non inisich, Ina ewe fansoun lupwen ngunuch a imu seni inisich. Ngunuch me inisich ra imu fesen. And the spirit has gone for the believer immediately to be with Christ. Iwe ren emon chon luku Kraist, lupwen epwe mano, ngunun a tou seni lon inisin, nge a feino pwe epwe nomolo ren Kraist. Now, physical death has come to man because of Adam's sin. Because of Adam's sin, today death has come upon man. Paul says in Romans, the 5th chapter, the 12th verse, "Wherefore, as by one man sin entered into the world, death by sin, and so death passed upon all men, for all have sinned." Ei mettoch mano, manon inisich, a tori kich aramas pokiten an Atam tipis. Pokiten an Atam we a tipis, mano a tori kich aramas meinisin. Paul a apasa lon puken Rom sopun 5 wokisin 12, pun a iei usun, ren emon chok aramas tipis a tonong lon fonufan, nge mano a tonong pokiten tipis. Iwe iei mano a tori aramas meinisin, pun aramas meinisin ra tipis. It doesn't mean that men sin and then because of that they die, because little babies die that have never committed a sin. The reason they die and the reason you and I die is because Adam sinned. All of us sinned in Adam. And his sin brought death upon the entire human family. That was first of all physical death. Esap iei wewen pwe aramas ra fori tipis, nge mwirin ra mano. Ese ina wewen ei wokisin, pun kukkun monukon mo ra pwan mano, nge monukon rese tongeni fori tipis, nge fen ekkoch monukon mo nge ra mano. Nge iei popun monukon ra mano fen ekkoch, pwan iei popun en me ngang sipwene pwan mano. Pun ren an Atam we tipis, mano a tonong non fonufan. Nge mano a tori aramas meinisin, pun non Atam kich aramas meinisin sia tipis. Ei mano sia kapas usun a ewin, iei ewe manon inisich, nupwen fansoun inisich epwene mano. Then, my friend, there is what is known as spiritual death. That is separation from and rebellion against God. Aruan, mei wor ewe pekin mano, mano lon ngunuch. Mano non ngunuch, ina a kapas usun ach sia imuno seni Kot. Sia pwan koum ngeni Kot. You and I are born dead. We inherit a dead nature from Adam. En me ngang sia uputiw nge sia feni mano, ngunuch mi mano. Ewe pekin non manauach mi mano, sia elemwiri seni Atam. When God said to Adam, "In the day ye eat thereof, ye shall surely die." Now, he did not die physically that day. In fact, a millennium almost went by before he died physically. But he died spiritually. Lupwen Kot a kapas ngeni Atam, lon chok ranin om kopwe mongo seni uwan ei ira kopwe fokkun mano. Kot ese kapas ren inisin Atam pwe epwe mano lon ena chok ran. Nge Kot a fen kapas ren ngunun Atam. Lon ena chok ranin, lupwen an Atam a mongo seni uwan ewe ira, ngunun Atam a mano. Inisin a sopweno chok le manau won fonufan. 100,000 ier inisin Atam a chok manau won ei fonufan. Nge lon ewe ranin an Atam a mongo seni uwan ewe ira, ina mo nge inisin mi manau, ngunun mi mano. Because that very day he ran from the presence of God. He's in rebellion against God. He hates God. Pun lon ena ranin lupwen a mongo uwan ewe ira, Atam a su seni Kot, a op seni Kot, a fokkun koum ngeni Kot, a fokkun oput Kot. So when Paul, writing to the Ephesians, and if you please, writing to you and to me, he says, "And you hath he quickened who were dead in trespasses and sin." Nge fen pwan Paul a apasa lon puken Efesos sopun 2 wokisin 1, i a amanaua kemi, nge me lom ami mi mano lon ami pupungau me tipis. And today, the gospel is being sent out to those that are spiritually dead. Nge ikenai ewe poraus allimen Kraist a tou ngeni ekkewe aramas mi mano lon ngunur. If you're listening in today, if you're here today and you've not accepted Christ, you're dead in trespasses and sins. Ami chokana oua auseling won radio, ami kei oua mommot non ach ei imwen fen, ngang ua kapas ngenikemi ikenai. Ika en emon kese mo etiwa Kraist non manauom, en emon mi mano non om pupungau me om tipis. For the dead shall hear the voice of the Son of God. And I have every confidence that there will be some listening in or here today, dead, who will actually hear. Pwe ekkewe mi mano repwe rongorong mwenien ewe Noun Kot. Nge ngang ua fokkun eani epinukunuk pwe epwe wor ekkana aramas mi rongorong ei afanafan won radio, mi nonnom non ach ei imwen fen ikenai, repwele rongorong mwenien ewe Noun Kot. And when you and I come to Jesus Christ, that's the reason our Lord said even to a religious man, "Ye must be born again, you must be regenerated, because you're dead in trespasses and sins," and religion can't change that fact. Only Christ can. Nge lupwen en me ngang sipwele feito ren Jises, Jises epwe urenikich usun chok an a ureni ewe emon meilapen lamalam, "Kopwe fokkun up sefan." Pwata? Pokiten en mi mano lon pupungau me tipis. Nge lamalam esap fokkun tongeni siwini nonnomun lon manauom. Esap tongeni siwini anennetan pwe wesewesen en emon mi mano lon ngunum. Kraist chok epwe tongeni siwini nonnomun lon ngunum. By men coming and trusting Christ, and when they do, the Holy Spirit regenerates them, makes them alive now to God. Lupwen aramas repwe feito ren Kraist, repwe wesewesen anomu ar lukuluk won i. Ina atun ewe Ngun mi Fel epwe aupu sefanir. I a fokkun amanaua ngunur, pwe ngunur epwe manau ngeni Kot. The third and last is eternal death, and that's eternal separation from God. Will you listen to me now very carefully as we begin to close? John 5:28 and 29, "Marvel not at this, for the hour is coming in the which all that are in the grave shall hear his voice. Some shall come forth, they that have done good unto the resurrection of life, they that have done evil unto the resurrection of damnation or to judgment." They are raised from the dead to stand before the great white throne, if you please. Nge ewe saingonon kinikin lon ei mettoch mano, ina ewe pekin mano esemuch, mano fochofoch. Ina wewen nge aramas repwene chok imuno seni Kot tori fansoun esemuch. John sopun 5 wokisin 28 tori 29. Ousap weiti fengeni kemi ren ei, pun epwe tori ewe fansoun pwe meinisin ir mi nom lon peiaser repwe rong mwenien ewe Noun Aramas. Iwe repwe tou seni peiaser, iwe chokkewe mi foffor murinno repwe manausefan ngeni manau, nge chokkewe mi fofforingau repwe manausefan ngeni anumaumau ika fen kapung. Repwele manausefan seni mano pwe repwe uta mwen mesen an Kot ewe lenien motun kapung mi lap o pwechepwech. They are raised to stand before that great white throne where no one is saved. It's a judgment of those who have rejected Jesus Christ, whose names are not in the Lamb's book of life, and if their name is not there, they're lost. Repwele uta mwen mesen an Kot ena lenien motun kapung mi lap o pwechepwech, nge esap wor emon leir non ena atun epwe tongeni kuna manau. Epwe fis pwe ina ewe ranin kapung fan iten iteiten io a poponi Jises Kraist. Iteiten io esap etiwa i. Iteiten io esap mak iter non ewe puken manau. Nge ika iter esap nom non ewe puken manau, ra i pout mwanino feinfeino chok. In the picture that's given in the 20th chapter of Revelation, the 13th verse, "And the sea gave up the dead which were in it, and death and the grave delivered up the dead which were in them, and they were judged every man according to their works. And death and the grave were cast into the lake of fire. This is the second death." That's eternal death. Nge ei poraus sia tongeni anneani usun non puken Pwarata sopun 20, wokisin 13, a apasa, Matau a fangeu ekkewe mi mano ra nom lon. Pwan mano me ewe lenien ngunun chon pungingau ra fangeu ekkewe mi mano ra nom lor. Iwe ra kuna kapung, emon me emon leir a longolong won ar foffor. Mwirin, mano me ewe lenien ngunun chon pungingau ra kotturunong lon ewe nomun ekkei. Ei nomun ekkei, iei ewe aruan mano. Fokkun iei wewen mano esemuch. Mano fochofoch. Then he says, And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Nge ei sopun a pwan sopweno chok le apasa, Iwe, are iten emon esap makketiw lon ewe puken manau, i a kotturunong lon ewe nomun ekkei. But my friend, today when you leave this world, you'll go to one or two places. You'll either go to his presence, or you go to that place where you will be raised from the dead in order to be judged at that great white throne. Upwe urenuk en chienei ikenai. Lupwen en kepwe tou seni ei fonufan lon ranin om mano, kepwele tolong lon eu me lein ru leni. Kepwele feino fiti Kot non nang, are kepwe fen tolong non ewe lenien ekkei, ewe ia kepwe nom ia tori ewe fansoun lupwen kepwe manausefan pwe kopwe kuna kapung. And you'll make your decision right here in this life, and it'll be up to you. En kepwe fen finata, iei non ranin manauom, kepwe fen finata ika menni ena leni kepwe tolong non mwirin om mano. Ei finata a pwisin nonnom rem. Years ago, a man with a very large family lay dying. His children had been called from the four corners of this country. All of them was a Christian, but one of the boys, that was the youngest boy. Chommong ier a no, mei wor emon mwan. A men fokkun watte faminien ei mwan, a fokkun chommong noun kewe. Nge ei mwan a arap ngeni an epwe mano. Noun ewe mwan kewe ra fokkun feito seni lenier kewe mi touau me won ei fonu Merika, ra feino ren semer we pwe repwe kapong ngeni i me mwen epwe mano. Noun kewe meinisin ra etiwa Kraist, chinon chok ewe kukkun, ewe anuon, i ese mo etiwa. And they all came and gathered around the bedside of this father as he was dying. And the father tried again and again to bring that youngest boy to Christ, and he would not come. The others were living creditable Christian lives. Noun ewe mwan kewe ra feito ren imwen semer we, ra rokkopwanieno an ewe pet, ia a kokkon ia, a fokkun arap ngeni an epwe muchuno. Ewe semelap a fen sotuni fan chommong an epwe afalafal ngeni noun ewe kukkun, an epwe anisi noun ewe kukkun pwe i epwe pwan etiwa Kraist. Nge ewe anuon esap fokkun mochen. Pwin kewe me fefinan kewe ekemon ra men fokkun etiwa Kraist, nge ra fokkun manau fan iten Kot lon manauer. And he began with the oldest, and as he came by, he'd shake hands with him, and he'd say to him, "I'll see you soon." Iwe lupwen a fokkun arap ngeni an ewe sam epwe muchuno, a poputa le kapong ngeni noun kewe, poputa won ewe mwanichi. A kapong ngeni ewe mwanichi nge a ureni, "Sipwap chu ekiseno." And he'd shake hands with the next one, the daughter, and he'd say to her, "I'll see you tomorrow." Iwe mwirin a pwan kapong ngeni noun ewe fefin ewe nampa ru, a ureni neminna, "Upwe fokkun kuna sefanuk lon keran mwach." Down the line he went, and he came to that youngest boy, and he looked at him for a moment, and tears came into his eyes. And he said, "Son, goodbye." Iwe a fokkun iei usun an ewe semelap kapong ngeni noun kewe, tori a tikeri ewe kukkun, ewe anuon. Lupwen a kapong ngeni noun ewe kukkun, a nennengeni noun ewe, a fokkun nono lon mesen ewe sam. Iwe ewe semelap a apasa, "Nei, kene nom." The boy broke down and he said, "Dad, why do you say goodbye to me?" He says, "Son, I'll never see you again." Ewe anuon a poputa le kechiw, a kapas eis ngeni seman, "Papa, pwata ka kapas ngeniei, kene nom?" Iwe ewe semelap a ponueni, "Nei, ngang usap fokkun chiwen kuna sefanuk." If you continue to reject Jesus Christ as you've been rejecting him, you are going into a lost eternity. Spiritually dead, into an eternal death, separation from God. Are en kopwe sopweno chok le poponi Jises Kraist, usun chok om ka poponi i seni ekkewe ier a no tori ikenai, en kepwene fokkun poutmwanino feinfeino chok. Kepwene fokkun mano fochofoch, kepwe imuno seni Kot tori feinfeino chok. The boy listened for a moment, dropped to his knees, broke down and sobbed, and he said, "Dad, don't tell me goodbye. I'll take Christ, and I'll see you tomorrow." Ewe anuon a auseling ngeni saman, mwirin chok a mwittir fotupwasukutiw. A fokkun kekkechiw o ngungures, nge ewe anuon a ureni seman, Papa, kesap kapas ngeniei kenenom. Ngang upwe etiwa Kraist. Nge ekiseno, ngang upwe fokkun kuna sefanuk. What about you today? You're going one direction. You can determine the destiny of your eternal soul. He that hath the Son hath life. He that hath not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth in him. Scripture is clear. Nge ifa usum ikenai? En ka ifetan won ewe an ngeni eu me lein ekkei ru neni? En ka tongeni finata ia ewe ngunum epwe feino ia mwirin om mano? Io a luku ewe Nau, a eani manau esemuch. Nge io esap luku ewe Nau, esap kuna manau. Nge an Kot song a nonnom won i. Ina met ewe Paipen a fokkun affata ngenikich. Either this morning you are saved in Christ, not because of your goodness, but because you've trusted Him, or this morning you are absolutely lost out of Christ. En ikenai non ei soran, en emon mi fen kuna manau esemuch lon Jises Kraist, sap pokiten en emon aramas mi murinno, nge pokiten chok om ka luku Jises. Are fen ikenai, en emon aramas mi poutmwanino lon tipis, ka fokkun nom lukun Kraist. Shall we pray? Ausipwe iotek. Kinisou ren om fitikich ne ausening ei afanafan seni Dr. J. Vernon McGee. Are pwe en ka mochen etiwa Jises non netipom o kuna manau esemuch, iwe kopwe eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua silei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua luku pwe en ka fen mano fan itei o manausefan. Kose mochen kopwe tolong lon manauei, omusano ai tipis meinisin, o lifang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon. Non itom Jises ua iotek. Amen. Are pwe mei wor om kapas eis, ka tongeni kokkorikich nampan ach phone 330-3453. Iwe pwan feito fitikich non ach fan a nom Nantaku, Bible Baptist Church. Thank you for listening to this sermon by Dr. J. Vernon McGee. If you would like to pray and invite Jesus to come into your heart, then pray this prayer after me. Dear Jesus, I know that I am a sinner. I believe that you died for me on the cross and that you came alive again. Please come into my heart, forgive my sins, and give me your free gift of eternal life. I want to receive you as my Lord and Savior. In Jesus' name, amen. If you have any questions, our Our number is 330-3453. And come visit us at our church in Nantaku, Bible Baptist Church. Oupwe pwan fitikich non ekkei fansoun mwach, lupwen sipwele rongorong pwan eu afanafan seni an Kot kapas.